Ари аргыларҭаҿы шьыжьы аахыс еилаҩ еиласроуп. Уажәы еилаҳкаауеит аргылаҩ иус иацу ауадаҩрақәа. Аргыларатә ус еснагь азҿлымҳара змоу ауп. Ари ахырхарҭала специалистцәа бзиақәа ҳаԥсҭазаара еснагь иаҭахуп. Аргылаҩ изы аусура еснагь иҟоуп. Ауаҩы инапалоуп ишдыргыло ацҳақәа, еиуеиԥшым ахыбрақәа, ахәышәтәырҭақәа, анхарҭатә ҩнқәа. Ари зегь зымчу аргылара знапы алаку ауаа роуп. Аргылаҩ занааҭ амҽхак ҭбаауп: ахаҳәеиқәҵаҩ, аидырҭәалаҩ, афымцеибыҭаҩ, ашәҩы, ахыбҩа уҳәа даара ирацәоуп аргылара иадҳәалоу азанааҭқәа. Ари акомплекс аҿы 2025 шықәсанӡа аргыларатә усурақәа есыҽны имҩаԥыслоит. Белая, чуть майна чуть дай. Сергей, вот день строителя наверняка начинается очень рано, правильно? Ну да. Во сколько вы начинаете работать? В 8 часов утра начинаем работать и до 8 вечера. А вот сложно ли было трудоустроиться? Вот как вы искали работу? Мы с России позвонили, нашли, договорились и приехали работать. А вот эта спецформа вам здесь выдают? Да, правильно? Да, хорошо. От фирмы. Ну, вы сколько лет вы уже в этой сфере? Я да лет 15 уже в строительстве. И в фирме работаю уже около 10 лет. Самое сложное — это подобрать коллектив. Коллектив когда подбирается, потом работа начинается уже хорошо слаженно идти. А так... Больше нет сложностей? Ну, сложности бывают, сложности, ну, помехи, когда вот пока соберётся весь материал, пока завезётся опалубка, лес, вот это всё, арматура, вот это да, вот. А потом оно уже, когда вот это всё накапливается, это всё идёт. Ну, при этом здесь ещё и опасно. Работа рискованная. Какие-то такие неприятные, опасные ситуации бывали лично с вами? Больше 15 лет на стройке. И вот ни разу ничего? Ну, на стройке всякое бывает. Вот вы сказали, что наш рабочий день начинается утром до вечера. Вот как устроен ваш день? Наверняка есть перерыв. 50 минут работаем, 10 минут перекура. Потом час обеда. И вот так проходит рабочий день. Работа на стройке — дело трудное, грязное. Даже хорошо ли оплачиваемое? Что скажете? Если бы подрядчик не оплачивал, тут бы никто не работал. Какие качества здесь важны? Каким должен быть человек, который идёт на стройку, одевает каску, перчатки? Ну, делать всё, как, вовремя, в срок, качественно делать, чтобы потом не было претензий вот это ко всему. Ну и не лениться, работать. Всё, опускайте её здесь. Подпорку сразу поставьте. Ну, эта профессия пригодится и в домашних условиях тоже, согласны? Да, и дома тоже. Крыша, отделка, ну, без разницы, что делать. Аргылараан ихадоу акомандатә усеицуроуп, избанзар уаҟа ауасҭацәа рԥышәа неимда-ааимдо аус иаҿуп. Аха ҳтәылаҿы аргылаҩцәа ргәыԥ аизгара иахьатәи аамҭаз ус имариам. Вот, Батал, вы как работодатель, много ли желающих одеть каску, перчатки? Ну, к сожалению, сейчас в наших сегодняшних реалиях проблема большая с персоналом. Мало рабочих рук в связи с пандемией. Многие гастарбайтеры перестали проезжать, а наши граждане тоже как бы не все хотят работать на стройках. Ну, как бы вот с этим большая проблема. Именно с рабочими. Ну и профессионалами большая проблема, как бы. И вот нам профессионалам приходится извне, к сожалению, привозить. Да, и вот наших граждан некоторых привлекаем тоже, ребят, работают, учатся вот у иностранных специалистов. Вот у нас с России ребята очень многие сейчас работают, потому что, ну, здесь физически как бы тяжело работать, и всё ж таки надо быть специалистом как бы. И, ну, мы привлекаем наших вот граждан, как бы пытаемся их обучить. Вот у нас специалист, допустим, башенного крана, мы когда кинулись, не был, не могли найти. И вот опять оператора башенного крана, и в итоге с России пригласили, с Москвы, вот парень работает у нас, он все допуски имеет, всё, и потихоньку вот нашего гражданина мы сейчас потихоньку, потихоньку обучаем. На речку поворачивай. Туда. То есть здесь при стройке можно ещё и научиться. Да. Сейчас да. Вот есть, вот нужны вам рабочие руки сейчас, на данный момент? На данном моменте у нас команда уже есть. Да. Ну, первое время было тяжело, как бы, да. Одни приходили, уходили, мы в итоге с них выбирали, да, более таких, кто обучаем был, как бы. У нас сейчас команда собрана на данном этапе, у нас полностью команда собрана. Но если есть желающие там прийти, проблем нету, мы всегда готовы, тем более, если это наши граждане, готовы принять, обучить, проблем тоже нету. Бзиа жәбоит, Анзор. Бзиара збаша, бзиала шәаабеит иаҳҭааз. Анзор 17 шықәса ҵуеит аргылара инапы алакуижьҭеи. Уи агәыбылра икит данқәыԥшыз инаркны. Иаб, иабду уҳәа абиԥарала ари аус рнапы алакын, насгьы Анцәа исылаиҵеит ҳәа азгәеиҭоит иара. Иара ҟазара, иара сааижьҭеи ҳара шьҭамҭала иҳамоуп астроительцәа. Сабду иаб строитель ӷәӷәан, сан лганахьалагьы строитель ӷәӷәан, Амеҭ, иаргьы шьҭамҭала ицозар акәхап, ҟаза аасырԥшуа саан, санҿаз аахижьҭеи 20 шықәса инаркны. И саб иашьа, да, художник, строитель. И сҟазара аниба, нас ишышьҭысхуаз, убри сицныҟәон, иара иахьа иԥсҭазаара далҵхьахьеит, Руслан ҳәа Ферзба, да. И убри иҿынтә са абри аргылара аганахьала снапы злаҟазоу рацәоуп. Иуҳәозар, зхкыла. Иардыруеи шәнапы, ишәзыҟаҵои? Иахьатәи амшала астройка почти зегьы снапы зҟазоуп, асварка аганахьоума, аиқәҵара аганахьоума, отделка аганахьоума, ахыб ҟаҵатәума, ну, ишыжәбо еиԥш, иахьа сызҿума, сара шәахәаԥшыргьы ауеит, ара аҩныҵҟагьы иаасыз аусқәа сызҿыз, зегь хкы-хкыла иахьатәи электричество. Электричество уи, нас, Урыстәыла ҩышықәса ус зуан, аспециалистцәа ус рыцызуан, убри аантәи уи аганахьалагьы ибзианы еилыскаауа соуп иахьатәи амшала. Аџьабаа даараӡа иӷәӷәоуп астройкаҿы, аха бзиа анибо уаҩы иус, изанааҭ зҿу, џьабаагьы нас бзабаан иԥылоит ауаҩы иахьатәи амш нас. Иара аположениегьы убыс иоуп. Ԥшьҩык ахшара змоу уаҩы аус имургьы ауӡом. Уи абри аус ухала ныҟәугаратәы иҟоума? 17 шықәса ҵуеит схала ныҟәызгоижьҭеи. Мызкы еиуеиԥшӡам, зны иҟалоит 60 000 ансырҳауа, аусурҭа еиԥш, аелектричество санаҿу, нас ахә, иаҳа ари нас аамҭа агоит, аелектричество ирласгьы иҟалҵоит. Мызкы акәым, даже бывает, 15 мшгьы аус аниуа, 50 нызқь ирҳар ауеит ауаҩы. Ну, убри азоуп са схадкылан, сара образование сымоуп, СОИ салгеит. Аус зуан ҩышықәса, аха абри хәыҷык иахьмаҷу азыҳәа зарплата абри схацымкылар уаҳа. Ещё иануццо аҟазаара анумоу, аџьабаа шԥаӷәӷәам, аџьабаа ӷәӷәагәышьоуп. Аха бзиа ианубо, аџьабаагь. Еиҳараӡак ицәгьои? Шәыбӷа шәмыхьӡои? Абӷа убри ак хәыҷык ипроблемоуп, избанзар ари хьанҭами ацемент, аблок, как его, са зегьы аусқәа зегьы ахьасҵо азыҳәан, уажәы шәҵаауан аусурҭа, аусурҭа уи сымшеиуеит, избанзар са зегьы рхкы ҟасҵоит астроительство аганахь. Как его, уи азы ареклама дара аус зҿу иуа дара рхаҭа иҟарҵоит ареклама, нас аԥсуа шәыжәдыруеит зегьы ҳаиуацәоуп. Еибырҳәоит. Абри ҿыц аусура иалагоит, нас, апругақәа шәыцуп еснагь шәышәтәқәа. Зегь са стәы сыцуп. Ҿыц аусура иалагоит, ихадоу амаругақәа имазарц заҟа изтәои? Амаругақәа 100000 иҭахуп. Зегьы иреиҵо 100000, избанзар сара исымоу зегьы еидкыланы исыԥхьаӡар, амаҭәа хоуп, нас 20, 40 нызқь иаԥсоу. Алҵшәа сгәы аанаӡоит, избанзар иахьатәи аамҭала лафахәышо аҳәынҭқарраҿы ироуа, ауаҩы ихы ныҟәигартә, аҭаацәа иалалахьоу ахшара змоу, ихы дзахәартә иҟалом, 15 нызқь иоуны иҭаацәа иныҟәигартә иахьа ишыжәдыруа еиԥш, ачара ауп, аԥсра ауп, нас аԥсуа ицәгьахоуп ауаҩы ихныҟәгара. Сусураҟны сымч ақәхарушь ҳәа агәыҩбара сызҭо аҿаҵамҭа сԥымлац ҳәа азгәеиҭоит аҟаза. Иахьатәи аамҭазы есааира иҿыцу ак цәырҵуеит аргылара аганахьала, уи азы аинтернет алшарақәа ихы иаирхәоит Анзор. Зегьы удырны ауаҩы дзиӡом, сара астроительник, нас ари ахқәа зегь удырц азыҳәан уи аҵара дуӡӡа уалгароуп астроительник аганахь. Аха иахьа уаҩы ицхрааша аинтернет аганахьала, сара исзымдыруа ҿыц анцәырҵлак, анцәа иҟынтә иахьа иоуп, бесплатно услугоуп уи, нас ауаҩы дахәаԥшны иаҿиҵаша. Ума, материал ума, лассы-лассы иҿыцу ак цәырҵуеит. Ишазнеишыша, ишаҟауҵаша, зегьы ауаҩы дуацәажәан иуеиҳәоит, уара желание умазар, ну, ама ухы еилнакаауа, нас иуӡбо, нас астройка зегьы изҭаху доуп, аха иззамуа доуп, нас аԥсҭазаараҿ. Аи, абри сызҿу хьанҭоуп, нас абри саҿушьҭеи фымш ҵуеит, избанзар ари шәыроуп, ари облицовочный иԥхьаӡоуп. Ус мызла шәанадхалогьы ыҟами? Мызла, ҩымз, хымз аус анызуп, нас аквартирақәа са схала с нуля иҟасҵоит. Зегьы ишаҳдыруа еиԥш, нас ирлас ирҭаху. Аха ауаҩы уанишьҭамло, ҩыџьа-хҩык, нас зегьы русумҭа еиԥшӡам, аӡәы дигәаԥхар ауаҩы, нас иахәамԥшуа аус ахьиуа инеины иахәаԥшуеит, еибырҳәоит, нас зегь ҳаибадыруеит, ибзианы иҟаиҵама, иҟаимҵама, иалацәажәоит. Нас ирҭахуп, нас ауаҩы, уажәы астроительцәа рыԥшаара цәгьоуп иахьа, уажәы електрик уишьҭало, деревщик уишьҭало, зегьы урышьҭалар, уи цәгьоуп. Егьыс зегьы ргәы иахәоит, ауаҩы иԥсы зегьы иара ианаҟаиҵо. Аӡәгьы шьҭалатәыс иумаӡам, иаҭаху изааугеит, аус иуеит. Аргылараҿы аҩныҵҟатәи аусурақәагь маҷым, адашьма ақәҵароума, аҭыӡқәа рышәроума, асантехника, аелектрика аганахьала аума, абарҭ зегьы напы иадыруеит анаҩстәи ҳфырхаҵа. Али Ҭырқәтәылантә иааз ҳџьынџьуаа дреиуоуп, иара раԥхьаӡа Ҭырқәтәыла далагеит ари аус, анаҩс Аԥсны иациҵеит. Абра усқәа ирацәоуп, ҳахгаӡом. Амастер аԥшаара, амастерқәа аԥшаара даара цәгьоуп, иаҟаӡам Аԥсны. Ҩаӡәакгьы ухаҵгылар ус руоит, ухаҵамгылар ус ируаӡом. Ус шаҟа шықәса шәаҿуи шәара ари аус? Сара 35 лет. Уи апроект егьи зегьы саԥханы иахәҭа иҟасҵап, вообще иҟасҵаз аусқәагьы, апроектқәагьы еиҭысхуеит. Уажәы грубигьы здыруеит, аха груби сҭахӡам. Груби са сзыҳәан шьҭа ихьанҭахеит, ақәрагьы хәыҷык сымоуп. Уи изаҳаны иаҳа дизайнер аганахьала иаҳа иҟаҳҵоит ҩныҵҟала. Мамзар егьи железная коробка, бетон аганахьалагьы издырқәо бзианы иҟоуп. Просто ари дизайнер иаҳа иҟасҵоит. Ус ара ақалақь аҿы шәусумҭақәагь маҷым иҟашәҵахьоу? Маиакгьы иҟасҵеит гостиница. Ақалақь иҟасҵеит гостиница. Аԥхьа исҳәаз аԥшь телевизоргьы иҟаҳҵеит. Ну, зегьы рыхцақәа сыԥхаӡара салагарақәан, са сзыҳәангьы иуадаҩуп. Ус иахышәҳәаауеи, аус ицәгьоума иара? Астройка аус, конечно, имаираӡам. Ихьанҭоуп, хәыҷык ус ианыжьуа, аинструментқәа бзиақәа умазароуп, амаҭәа бзиа умазароуп, и цқьа бзиан иалоукаароуп. Цқьа бзиан иалоумкаар, нас зџьара ха бзиан иумкыр, нас хәыҷы-хәыҷы иацло, иацло ашьыԥқәақәа шьыхуеит. Уи изаҳаны аха ианукуа аԥха бзиан иукыроуп. Шәара иҟашәҵо ҟаҵоуп, ус акәзар? Аиеи. Ауасоуп, уажәы абжьанӡа заҷы игәы инсырмхаӡеит. Уи изаҳаны аԥара аасҭа сара сышьҭахьла иҭабуп ирҳәар иаҳа иҟоуп. Иара ус абри аус урақәа шԥашәҵеи, шәзырҵада? Шәхала ишәҵама? Ари ҳаныхәыҷыз аԥха амастерқәа рԥын ҳаныҟәеит. Нас ала азанааҭ изыҳәан ашколқәа иаҟоуп. Уи Ҭырқәтәылоуп шәызҿу? Аиеи. Уи ашкол ҳалгеит. Иара амаругақәа ртәы анышәҳәа, иарбану еснагь ишәыцу, иарбанқәоу иаҳшәырбаит ара? Абри зегьы раасҭа акылҵәарақәа иԥчра изыҳәан абари афрадрқәа иаҭахуп. Абри болгарка, нас аилмас иаҿакуп, ахәыҷқәа рзыҳәан абригьы иаҳтәуп. Абри лазер иаҳкуп, иаҳа ошибка ҳмахар рзыҳәан, абри лазер иқәҳаргыланы иаҳа уровень ҳнарбоит. Аргылара знапы алаку ауаҩы изы зегь раԥхьаӡа ихадои араҟа ари аус аҿы? Дышԥазнеир акәу ауаҩы иус? Нас, аԥхьа данааи, зегьы раасҭа дцқьаӡа даазароуп. Абра сара шпловкагьы ҟасҵеит, зегьы ҟасҵеит, аха шәаргьы ижәбеит, цырак џьара гәам кажьын иааз. Ушьапы аҵах цқьаӡа иҟазароуп, иара цқьамзаргьы усгьы цқьахаӡом. Аԥхьа иара цқьазароуп, очередь идырроуп, ус иахьиуа очередь ҟаиҵароуп. Иаҳҳәап, ламинат ишьҭоуҵозар, аԥхьа апол ровно иҟауҵароуп. Ровно ианаумҵа, абри ус чеихаӡом. Арахьгьы обои иҟауҵозар, ашьапы бзианы иҟауҵароуп. Абри шпловка иахушьаанӡа, астарая штукатурка ес ицқьазар, игәымхазар, полностью иамхра иаҭахуп. Аҵамарақәа амоуп, аиеи. Ус, алҵшәа бзиа шәгәы ҟанаҵозар акәхап. Сара ус бзианы иубаны ус иуроуп. Бзианы иумбар, ус бзиа иалҵаӡом. Ус ианууа, абарса напыла акәым, махала иукыроуп, абарса бзианы ус иалҵыр изыҳәан. Руслан 7 шықәса ҵуеит аргыларатә усқәа дырҿуижьҭеи. Раԥхьаӡа аԥенџьырқәа аҿаиҵон, уажәы ашәқәа. Уи аамҭа иалагӡаны ирацәоуп идҵаало. Иахьатәи аамҭазы еснагь ак дыргылоит, акрыԥсахуеит, аус нҵәаӡом. Ари аус ухала ныҟәугоит, иҳәоит иара. Старый посёлок аҭаҳмада аус иуан. Ну, иуҭахызар рҳәан, если интересно. Мызкы аҟара сидгылан, наверное. Вот исирбеит, научил. И всё, ирласны. Мызкы шәҭаххеит ус акәзар аҵаразы? Ну, мызкала зегьы узымҵаргьы, основное. Шаҟа рыла ашә шәзыԥсахуеи абыржәы? Ну, 2-3 сааҭ, наверное. Сейчас точно исызшәаҳәаӡом, уажәы ари 3-4 ахьыҟоу ҽнакала иҟасҵоит, например. Ус шәышԥалаго раԥхьаӡа шәусура? Иаҳҳәап, абыржәы иарбан етапу шәахьгылоу? Раԥхьаӡа иргылан, вот ашьҭақәа асҭоит. Нас абри азамокқәа аазԥшуп, азамокқәа мааӡац, аха азамокқәа асҭоит. Нас арамақәа ԥысҟоит, нас. И иқәыргылоит. Ну, как-то так. Сеиҳа лассы-лассы иарбан шәқәоу иаҿашәҵо, излыхуи дара? Амҿы маҷуп. В основном абарҭ рҩызцәа роуп, МДФ ҳәа иашьҭоуп. МДФ, там есть крашеный, есть плёнка змоу, ну, разные, уи аԥшәма игәаԥхоуп, аԥшәмацәа роуп иалызхуа. Ус, нас, шәара шәазԥхьагәаҭақәа рыла еиҳа еиӷьуи? Урҭ схазы иқәсыргылозар, абри зықәсыргылон, честно. Схазыҳәан, например, аҩны зегьы здыруа, зегьы ахьӡми, нас, егьыс, абри ада џьара акгьы саҿӡам. Уажә схазы иҟасҵозар, нас издырқәо рацәоуп, например, астанокқәа рҿы аус зуан столиарс, лет 7, наверное, 7 шықәса аус зуеит. Нас абарҭ готовыйқәа аарго ианалага, амҿы аспрос каҳаит. Спрос амаӡам уажәы амҿы абри шамоу еиԥш. Нас уажәы аҿар абри аргылара иацәыԥхашьоит, зегьы аҭыԥ бзиақәа рҭахуп. Иахышәҳәаауеи шәара? Аҭыԥ бзиа саргьы исҭахуп, аха не знаю. Ус шәара шәышԥазыҟоу шәус? Честно, са исгәаԥхоит сусура. Умаашьара аус уур, ажәа иалоуп, ачахәа рҳәоит, ачахәа есымша иумоуп. Чарак аҿы уцома, компаниак аҿы уцома. Иахьа унҭыҵын, свежая копейка ахьӡ. Нас ус акәзар, ухала ныҟәугаратәы иҟоуп. Ааи, умаашьара. Иаҳҳәап, мызкы. Ну, 60-70, наверное, 80, я точно сызшәаҳәом. Абри насгьы ирлас иҟашәҵарц рҭахызар акәхап, зегь ццакуеит, ирлас ирҭахуп. Уи усоуп, иамыси иахьа аӡә дасыр, срочно надо, уи ус рҳәоит зегьы. Зегь ццакуа. Умццакыроуп. Ихадои нас ари аус аҿы, умццакыроуп шәҳәеит, уаҳа? Точность, аккуратность, Ари ишубалак уасны ус узуӡом, уажәы иушьыхозар, џьара иуцәкьаҳхыргьы иауриашоит, ари мап. Ашыпка Иҟауҵо ҟаҵазароуп. Ашыпка ухьыр ҟалаӡом, нас мыругақәак ыҟоуп уажә. Хәыҷӡак иуцәцеит, всё, иԥхасҭаутәит. Ну, унапы ашьцылазароуп. Просто исцәаго ҳаналаганы, Иалымҵуа усуп. Да. Амаругақәа рацәаны иуҭахуп. Убри амаругақәа наҟ шәхы иашәырхәо еиҳараӡак. Ашуруповерт. Ашуруповерт збоит, ҳәа иашьҭоуп, акы, нас, ҩба сымоуп, для удобства ҩба асхуеит, например. Колч-полчқәа сыздыруам, багажник азна инструментуп, и даже аҭыгарагьы сахьӡаӡом уажә иахьа, например, абжьы иасуаз аклиент иоуп. Мшҟан сцаны уигьы иқәшәымшәо сҳароуп, уигьы уск изыҟасҵароуп. Раԥхьаӡа алагара цәгьан, аха нас хәыҷы-хәыҷла снапахьы иаазгеит, иҳәоит анаҩстәи ҳфырхаҵа. Аполлон иусуратә мшы араҟоуп иахьалаго, иара акыр шықәса авенециатә чыхга ҳәа изышьҭоу аус адиулоит. Аполлон, излеилыскаауала, уажәы ҳахьыҟоу араҟа ауп шәусуратә етап иахьалаго, усоума? Аиеи, аброуп ҳусура иахьалаго. Алхҩы дааиуеит абра, ииҭаху ахқәа рацәаны иҟоуп, ишыжәбо еиԥш, ииҭаху алихуеит. Нас аматериал еиқәыршәаны иҳаманы уахь обиект ахь ҳцоит, убра ҳалагоит аусура. Обиект ахь шәцаанӡа аматериал аус шԥадыжәуло? Ари шәара напыла иҟашәҵоуп, ус ами? Абарҭ зегьы напыла иаҟаҳҵақәаз роуп, нас образец ҳасабла абра иҳамоуп, ауаҩы иалихырц азыҳәан. Абри аахәараан ихадои, нас аклиент ианааихәо, шәацԥхьақәаҭақәа рыла еиҳа еиӷьуи алхра? Егьыс иаҳа зынӡа абас иҟоуп, шәы иуҳәозар, зынӡа еиқәаӡамкәаны. Иаҳа абри ирлас угәы ԥнамҵәартә, угәы хнамшәартә еиԥш иаҳа еиӷьуи? Абанс иҟоуп, шәқәа иуҳәозар, зынӡа еиқәараӡамкәаны аԥхара зҵоу аԥшшәқәа иаҳа ауаҩы игәы ԥнаҵаӡом, илагьы ааԥсаӡом. Уажәы ҳнеины ҳахәаԥшыр ауеит апроцесс ахьцо, аус ахьызуа, ишахьысшьуа, актәи аслои аҩбатәи. Аполлон асахьаҭыхратә ҵараиурҭа далгахьеит, уи азанааҭ иахьатәи аамҭазгьы аргылараҿ акыр арԥшӡаразы, агәҭыхразы исыхәоит, иҳәоит иара. Аҟазацәа бзиақәа дрыдгылан аҵара иҵеит, анаҩс Урыстәыла амастер-классқәа дрылахәын. Ари аус аҿы адыррақәа анумоу, иҟауҵаша уақәнаршәоит ҳәа азгәеиҭоит иара. Имариаӡамыз хәыҷык иуадаҩын, аха иуҭахны исҵандаз ҳәа уанаҿу угәы камыжьӡакәаны иуҵоит, иуцааиуа. Нас, Ус уадаҩрақәас ишәԥылои шәара? Абри аҭӡамцқәа ҳақәшәоит, ианиашам ыҟоуп, абыржә сара салагаанӡа аусура астенга аҭӡамцқәа еиқәыршәаны иҟаҵаны исырҭоит. Убри ахаҭабзиара аныбзиам, саргьы саргәамҵуеит. Нас иахьхышәҳәаауеи шәус иахьатәи аамҭазы абри, ухала ныҟәугаратәы иҟоума? Ухала ныҟәугартә иҟоуп, ишԥаҟам? Аус ууазар умаашьаӡакәаны. Уи ауп ҳхы ныҟәаҳго. Хыԥхьаӡарала уажәы иузҳәаӡом, избанзар есымша еиԥшӡам. Аха инықәырԥшшәоит. Ну, иурҳар ауеит, 50, 60, убыс иҵегьы. Аус ушыҟоу 80 еиԥш. Уарааԥсоит, ушԥамырааԥсо, аха уанашьцыло, иаҳа имариоуп. Аԥышәа анумоу уанашьцыло, ушьҭа ицәгьазаргьы, усҟак иузгәаҭаӡом. Аҷкәынцәа имаҷӡам абас иҳадҵаало, изҭаху изҵарц, изырҵаны иоуҳашьҭра зхала аус зуқәо имаҷӡам. Иоуп еиҭа иадҵаалақәагьы. Ҿыц иалагарц аус зҭаху, нас уи са дсыдгылазар, са исымоуп уи излеиҵаша. Аха нас аусура даналагалак, ихала имазароуп аусуга мругақәа. Иааихәарц азы иаҳҳәозар, бжьаратәла шаҟа изтәои? Рыхәқәа мариаӡам амругақәа, абри уҳәозар, 4000, 5000, 6000 рҟынӡа иаԥсоуп, иагьеиҳауп. Уи закы узхаӡом, ҩба-хԥа умазароуп, ус ами? Иумазароуп, ҩба-хԥа акәӡам, еиҳангьы. Избанзар, аусутәқәагьы еиԥшӡам. Иҟалалома ус абри ишышәҭахызҵәҟьа ианшәызалымҵуа? Урҭ рҩызцәа шәықәшәахьоума ус? Иҟалалон аԥхьа, аха уажәшьҭа уи сақәымшәеижьҭеи кыр ҵуеит. Ишуҭахуҵәҟьо иалымҵыргьы зегь акоуп, убранӡа инагатәуп, уаргьы угәаԥхароуп, ауасҭа дызҿу иус иаргьы игәаԥхароуп, егьи аԥшәмагьы, азаказчикгьы игәаԥхо убас иҟаҵатәуп. Абыржәы аҩбатәи слои аҵыхәтәантәи слои ауп. Ари абас иҟалоит, ус ами, нас, аҵыхәтәаны? Абас иҟалоит, аиеи. Абыржәы ианбалак иҵегь ҽа маҷк аҽаԥсахуеит, аха абас ишыжәбо инхоит. Шаҟа шәадхалои? Аамҭа аҭахуп, ус ами? Аамҭа аҭахуп, аиеи. Аха ирласны аус ҳуеит, аамҭа ҳгаӡом. Абри ашоук ҳәа изышьҭоу абырфын, абырфын аԥсышәала уҳәозар, уажәы ҳаамҭа иақәшәо иагьмодоуп иара, иара абри еиԥшшәгьы. Абри еиԥшшәгьы иара ахаҭа аматериалгьы ирацәаҩны иалырхуеит, иргәаԥхоит, иахьаҟауҵалакгьы ианаалоит иара. Иаҳа ахәаԥшшәтәы анахәоит, ус ами? Ахәаԥшшәы, ахәаԥшшәы анахәоит, аиеи. Вот, ахәаԥшшәы анахәоит, убри иахьаҟауҵалакгьы ианаалоит. Шәара шәышԥазыҟоу шәус? Сара сгәы ишаанаго, ну, аԥсуаа маҷӡам аҩыза аус иаҿу, иацәыԥхамшьо аҿар. Аха са сацәыԥхашьаӡом. Дасу иус, имч зықәхо иус аҟан даҟазар, Аԥсынрагьы иҵегь ҳарԥшӡоит. Иаргьы дныҟәнагоит. Арҭ аҟазацәа рнапы хьуп ҳәа ззырҳәо иреиуоуп. Иахьа иҭаҳхыз ҳфырхацәа аргылара аус зхала знапахьы иаазгаз роуп. Аргылаҩ занааҭ иахьатәи аамҭазы азҿлымҳара ӷәӷәа шамоугьы, ҳтәылаҿ Тҟәарчалтәи аколлеџь аҟны мацароуп иахьындырҵо. Иахьа ҳазлацәажәоз занааҭ даара ахшыҩзышьҭра зырҭо акоуп ҳаԥсҭазаараҿы. Ахныҟәгаразы аргылара иадҳәалоу аусқәа аџьабаа рыцзаргьы, иахыршәаауа ахә маҷӡам.